Чалахай иртеннең, аарлығ чир-суғҷыларыбыс. Хабарлар соонаң кӧзідібісті узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. Хазың ағазын пістің чонда пурунғыдаң сығара улуғлап ағаа пазырҷаң полғаннар. Алтын пӱрліг пай хазың айның хурчын турзын, кӱмӱс пӱрліг пай хазың кӱннің хурчын турзын. Ана мындағ сӧстернең пай хазыңа ӧбекелерібіс айланҷаңнар. Хазыңның пӱрлерінең, пӱрҷіктерінең, хахпастарынаң кізілер имненҷеңнер. Хазыңнаң ыдыс-хамыс итчеңнер, чайғы тадар ибін тостаң чапчаңнар. Чонда тізең, хазыңнаң кибірлер, тайығлар иртірҷеңнер. Пии паза хости аалларның чуртағҷылары пай хазың хыринзар тайыға чыылысчаң полтырлар. Ниме олар аннаңар чоохтапчатханнарын кӧріп алалар. Паза Пизі аалның ызых орыннарының пірсі — Пай хазың. Пеер киліп, тайығ иртірері орындағы кізілернің иң улуғ кибірлерінің пірсі полған. Чуны хазың полған. Пӧзік чуны хазың полған. Тайығ итчең полтырлар мының алнында мында. Пу Пай хазыңда. Тузында мында. Мында аалдағылар чыылысчаң поларлар чоғыл полза. Тайығ идерге. Кізілер Верх-Аскизтің, пу чағынғы ааллардаң прайзы килчең полтырлар ол. Тайығ полҷаң полтыр. Тайығ. Ну, а мының алнындағы ох ниме хайдар, вечный ниме чох полча. Іріктеп тӱс партыр пазы, ну, наачылап тӱзінең ӧсче. Хуруп париған, кӧйген Пай хазыңның тыны ам даа пар, ол тіріг. Кӱстенче чуртирға, арса паза Пизі аалда чуртапчатхан чонның амыр хонин ам даа хайраллапча. Республиканың аал хони пірігістері постарының хоныхтарынаң айғасчатхан кізілер часхы хыра тоғыстарына тимненіс пастабыстылар. Тоңастығларына ӧскірерінең тізең ӧӧнінде тайға пори чирлерде айғасчалар. Сағам часхы тарыға ідӧк Пии аймаандағы Киндірлік аалдағы фермер Евдоким Тормозаков тимнен парча. Аның пу тусха хайдағ пӧгіннер паза пӱӱл аның хони хайди хыстап алған, аннаңар тестегі кӧзідібісті. Ааллардағы фермерлер иблерін аның хости турчатхан техника хоостыра таап аларға чарир. Тормозаковтарның туралары хыринда андағох. Иргі техниканың хости наа комбайннар. Анзы пу хоных пір ле чыл тоғынминчатханын кӧзітче. Ікі ле кировец нинҷе ахча турча полар. Тормозаковтар чирлер алып, маллар ӧскір пастаанаң 13 чыл ирт парды. Пастап фермерге улуғ ооллары кірібіскен. Амды ол хазна тоғызын апарыбысханда, Евдоким Михайлович позы хонығының пазына турыбысты. Вот мин ам сигізінҷі чылы пол парим. Нинҷе чылдаң, где-то 11 чылдаң сығара, наверное. Совхознаң ічкі чылдарда чӧріпчем пастап. Позыма хадарғылап чӧрген малларны, ну, соонаң, ну, анаң паза ставкаға парып, пришлось фермерство полыбызарға. Вот, я, анаң сығара порастан чӧрчебіс. Ам ол тус аразына хонығыңар ӧсче бе, тиліпче бе? Ну, ам ӧс парған хоных мағат, и мин ам тіпчем, охота сорыныбызарға. И жалко техника, и маллар саңай ла хайди иткілеп чізең оларны, а олар анда тоғысчалар, олар тоже маллар кӧрек піткізе ох кирек. Вот придётся ещё сірен кӧрерге, ханҷа кӱзі чахсы тир, паза хайди полар. Ам кӧрчебіс, хойлары пар. Ну, хойлар, маллар, тігі хазаадығ торбахтар турғлапча, олар там тоже сығарып, суғарып прай. Ну, алты паза, ну, хозяйство тутпаза, только магазин хыринда пас чӧрерге, паза итчең ниме чох. Мындағ аалларда. Вот иди чуртапчабыс. Паза хайди. От па пӱӱл читкенге тӧӧй? Ну, от читкен, кӧмес ещё халған, тігі сеновалында анда чӧліпчем. Оның салғлапча хурағын хойларға хысхызына, оның малларға, оның, чтобы там тілеглеп чӧрбеске хысхыда оларны. От читкен азых. Позы, ну, сет, позы, тігі хойларға сула ағыл пирчебіс постоянно. Особенно хурағын хойлар. Аның мағат поддержка полча, и от халча, от, сула ниме полбаан полза, ол оттар читпес, пістің иирде харазын, піс хойларға сула прям мағат иде тосхан чоғыл, піс сула. И хурағаннар кірісчелер, хурағаннар даа пӱӱл мағат, хомзыныс чоғыл. Хойлар пӱӱл чахсы тоопчатхан осхастар, олар 102 процентке хурағаннар пирділер. Прайзын ала алынҷа хазаада тударға килісче. Сала улуғлары мына мында, наа ла тоғынары пасхаух чирде. Чуртастары тооза малнаң айғасчатхан кізілер мал хойның оңдайларын чахсы пілчелер. Хойлар чазы сығарын чидікпинчелер, тіпче фермер кізі. От таа хомай чіп сыхтылар. Че кичеглер хайылбаанда, оларны ам даа ибде тударға килісче. Пос нимес, азығы пар мағат, ол Сулайманның мин махтапчам, ну, пӱӱл тіпчем, піс вообще, наверное, ӱреннең чіде полғабыс, чох, пу потраваға прай кис парған, ну, иди чииртібіскебіс. Да паза кӧмес наңмырлар чаабысхан, орай пол чӧрче, а сулат ол салис орайлат соох, тоолап парча, кӧмес тоолап чӧрібіскен. То кӧбізі, в общем, хыра прай пасхат салғабыс. И табун, аттар табуны кис партыр, 30 гектар прай пасхабысхан. Ол аттар, ну, пір харағыл прай айлахтан, айлахтан хапсхан, всё, чоғыл анда. Танзы хомзыныс. Хонағы тас тоғынаған, ну, тоғын сасчабыс, и урожай вроде бы мында мағат ӧскен, чир дее мағат, пістің хара чир, и сых таа чох полза, ну, сых парча, ну, где-то 10 центнерде всё равно сых, тігі пылтыр алындағы чирден вроде ничего, палғалап, Худайның потравы андағ полбаан, вот пылтыр чё-то тың парысхан потравы. Тармазаковтарның чирлері аал тастында, чол хыринда, аннаңар ӧзімнерге удаа маллар кіріп, тоңастығларны ӱрет салчалар. Суғ озаринда, тағларда кизек тее чирлер алып алғаннар, оларны прайзын сиденерге кӧп кӱс киректелче. Іди чыл сай хыра салып, аалдағылар малларын постары кӧріп, оларның чирлеріне кирбестіртіп, ізенерге ле халча. А кізінің ахтазығы хайди, это, чӱрек чоғыл андағ тастысла чадарға. Ну, полған андағ времялар, уже меге уже неудобно, ол кізі ахтазып одыр чадарға. Полғам даа, хайди дезең, паза раз кізі не понимает. Тикке, так тикке. Убытка, в общем, пӱӱл. Пірдеме алба. Ӱріг полды, я? Я, позы, вот, прай площадьтың, наверное, ікінҷі КамАЗ сула чыып алғас, ну, хысхызына читі хойлар асырап парыбызар. Вот, ам ӱреннер аларға пазох ахча. А олар ise пілбинчелер, хайди горючий хайдағ аарлығ, расходы ханҷа, пу ӱрен аларға, тоғызы ханҷа ол, чё-то ниме итчезің, сіренчезің. Ну вот, иди пол парған, пылтыр тикке парысхан. Хайди піс чоохтаабыс, Тармазаковтарның аал хонии техниказы илееде. Хайзы даа совет тузынаң ох халған, че ідӧк наа тракторлар, машиналар, бороналар аларға киліскенӧк. Пірдее кредит албин, пу син техника алғаны Тармазаковтарны ахча санын полчатхан ээлер тіп кӧзітче. Олар ахча ханҷа зарплаталар прай піріктіргілеп, ну, прибыль хайдағ полған, прай піріктіріп алғлап ал турғаннар. Ну, читпин парған мында новостройкада харындас, кемнің ӧскені тӧлел парча иди. А кредитке чё-то мин пір хатап кір кӧргес, ипчем, учёлға городта тура аларға. А хынығ нимес тӧлирге аны. А піди посха ізенчезің лучше. Прай пос кӱзін алғлабыс. Хонҷыхтарды кӧрзең, Протас, Баузер, Протас, это, ну, олар сразу ещё совет тузы полғанда ох кірібіскеннер фермерствоға, олар азахха прай турғлап алған, а піс хаҷан прай уже нимеге тӱскілеп парғанда, анаң уже сыхлап сыхханда совхозтаң, анаң уже кірібіскен, уже прай ниме чох пол парған. Ну, кӧмес ердең, ну, трактормен аларға кӱс читкен, но пуларда тоже кӧмес ердең тоже начали надо. Но пістің ам тігде тырбас, пылтыр наа боковой пазох алып алғаннар, распрыскиватель, хыра распрыскивать после удобрения пар, наа алып алғабыс. Хайға кӱс читче, алып алчабыс. Хазнаның хайдағ полызығ пірее алғазар? А мин хазнаның пілбинчем, перечислять полча, да, нимес, счётха. Парзаң, андағ ахча кӧмес полча, суурып алчам, хайдаң килген, сурастырбинчам, тем, пар ахча, сурапчам, пар, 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 суурып алчазың. Нам пӱӱл міне, марттың, ну, числода полған, пілбинчем, ма, беде встреча полған кемнің, министрдің. Вот что-то тіпчеткен. Сами, только сами себе надеяться, пӱӱлгі чылда. Ахча кирегін хатығ тіпче. Ну, в общем, піс осхас кічіг фермерлерге вообще тіпче поддержка чох полар тіпчеткен. Полыспастар. Я, ну, улуғ фермерлерді адапчатхан, анда ол Трейзе, Баузер, ниме анда, Ашот, ниме анда, адағларына ӱскезен. Чо, кӧп заниматься. Айғасчаң чирдең. А пістің чо мында, может, от силы 300 гектар полар. Ну, анда полбазаң, тігі чылда полба турғыс мағат полған. Ам склад ниме ал полғабыс, тігі склад, андар кир салчабыс, ӱрен тамах чығҷаң пар, хайда можно сохранить. Ам урожай ал полбаабыс пылтыр. Вот кізілер сурағлапча тоже, пылтыр пісте полған, кӱскіде, хысхыда комбикорм дробить полып, прямо мағат ал турғаннар. А пӱӱл ам сурағлапча, піс пӱӱл позыбысха даа чоғыл. Чох нименің хайнаң. Техниканың тоғынғлап алчабыс. Оңдай сыхча, ікі комбайн, тігі Кировец, ікі Кировец. Прайзы тоғынчалар, я, олар? Тоғынчалар. Ығырт-соғырт мынаң всё равно тоғындырып алчабыс. Ол пістің Славка, механик оңдайына, ол пір кізі тыхтирға киле. Пасхалар, олар удур-тӧдір хада тоғынчалар, вот, мағат. И пір ай саңай хада иткілеп. Минің внуктар ӱскілеп полған, пӱӱл тіпчем, от саба хатығ полар, внуктар 11 класс тоосхлапчалар, пірсі уже пылтыр тоос салып, уже студент, пӱӱл ӱс пала, выпускниктер минің школа тоосхлапчалар, национальный кӧрінгілепчелер. Ну, мині успокаивает, но олар экзаменні мағат сдавать полып, олар документ сдадут, килерлер, сірер орта времязын. Ну, всё, тогда ничего. Ну, в общем, тоғыс кирегін, ничего, хомзыныс чоғыл, палалар ынағлар. Прай хада сплочённый. Пір кізі піске раз, техника, ну, малағы, запчасть или, ну, ӱрен малағы. Кем-де ханҷа ахча, давай піріктіріп, всё, піріктіріп. Мин анзына ӱгренчем, мамалары воспитала мағат, олар даа позы исте чӧрібіскен, кӧр полбин оларын. Мал соонҷа чӧрер тоғыс хайдағ аар полчатханын аалдағы кізілер толдыразынаң пілчелер. Суғарарға, азырирға, амды ідӧк полғаннаң ла прививкалар турғызарға кирек, мал оңдайын сизінерге. Піс чоохтасхан арада ла Евдокий Михайлович ағырыбысхан хойны кӧр салған. Наа ла ахтаан торбахтар хайди постарын тудынчатханын сизінген, іди кӱннің сай. Харин фермер кізінің пис оол пар. Оларның ооллары ідӧк ӧсчелер. Олар прайзы тоғысха кӱстер, сурбинчалар ниме идерге, прайзы чӧптіг, ӧменең ол-пу тоғысты идіпчелер. Че пӱӱнгі кӱнде Хакасиядағы ла нимес, тиксі Россиядағы аал хонин тутчатхан кізілерге тоғынарға, парыс саларға сидіктең сидік полып одырча. Короче, кӧр, хайди ценалар хайдағ, паазы хайдағ аарлығ, пример, аарлығ, даа аарлығ, пӱӱл вообще пілбес хайдағ тимер аарлығ ит салтырлар. А вот то ли кӧмес тӱзір салған, то ли пістің заправкада вообще 52 салковай литр. Андағ, короче, ценаларны пілбес хайди тоғын килерге. Ну, сірен кӧребіс ох. А мин государственный даже пілбинчем, андар тоже ведь же парағы, вот посттранспортный тіпчелер ағылығ, короче, не піди же, не 1-2 тонна мынаң анда сразу надо хайдағ-да пір бензовоз, что ли, сразу, чтоб алып килген. Аны тоже опять хайдағ нанимать, пір хайди поларға. Мал-хой ӧскіріп алары пір кирек. Аны парыстығ садып алары фермерлер тоғызының паза пір ой нимес сари. Кӧбізі тіріге пирче, тіріге лучше спокойнее. И кемзер, Миндибеков салбах чӧрчебіс. Тігі машина ызыпчалар сразу, андар апарча, пӱӱл кӧбізі андар сдавать полчабыс. Мының тіріге ызыпчазың, вот, пос ӧскіргенме всё равно жалко, мына парыс вроде кӧрбинчезің, парысхан, парысханнар. Анаң ахча киріп пирче олох шофёрлар. Ызыпча, или позыбыс хада машиналар соонҷа парча, легковойлар. Всё, пілін ахча алып алчазың, всё. Кӧбізі дее. Ну, хайда садыл парза, иди садыпчабыс. Ам сірер пос чирінде, тӧреен чиріңерде турчазар. Мында сірернің оолларыңар, кӧріңер, хайдағ пайзың иблер турғыстап алғаннар, чӱрекке истіг хайдағ даа полза. Ну, анзы, конечно, истіг. Мин пасха чирде вообще чуртап полбаспын. Вот чол сап город парчам, пір хара даа хонмаза, іштен писче, мин всё, ӱгрен парғам, мин писче турбаспын, всё, паза чоғыл. Анда вот олар же суғлапча десті, городтағы кізілер. Вот сахтапча, чезін, хаҷан кізі хыймай, 9 часха читіре пилер ағыл парча, пока олар сахтаанча. А мында пілчезің, писче турып алдың, всё, номер идерге надо. Пос чирі есть, пос чирі. Мин пасха чирде вообще чуртап полбаспын. Мында раз чӧрем, мында киренче чуртап салдым, всё. Мин харындастарым, пиҷелерім, харындасым ӧрінчелер, что постарының чурттары пар, килчелер. Всегда ізіг чіҷең ниме, арығ чуртайды. И вот пірее піди искіл парча, городта чуртапчатхан кізілердең исчем, удаа искіл парча. Вот, кіндірліг сал тап парачыхтапчалар. Парҷаң чирібіс чоғыл, кірҷең чирібіс чоғыл, чир. Аннаңар син мин палаларды даа тіпчем, прайзы городтардаң кӱстенерге чарабас, кем дее должен халарға, пістің же тадарлар постарың, пісчезер же обычай, очол должен ибде халарға, иб кӧрерге должен. Вот мин прайзын кічіглер очолзым, мин, абам минің чуртын тутпасча, пістасча, чтоб пістің палаларға халғлаан, внуктар, внуктар прай кӧргенім. Ну, внуктар минің прай хоть городта чуртапчалар, прай хозяйствоны пілчелер, мал тударға пілчелер, хайди техниканаң обращаться, от хайди тимнирге. Олар чайғызын мында чуртапчалар, городтағыларым, сыбыра мындалар. Ещё каникул полза, кічіг даже папа тіпче, параң Кіндірліксі. Мында чо, ой, ниме мағаа тиді, туңмаҷахтар аның мында прай хада, иди парыбысчам, ӱскілеп парыбыстылар. И ол чолғым, улуғ оолғым, амға читіре, 11 классха читіре сыбыра мында. Мин уже 3 чыл, даже 4 чыл, наверное, от саап тырбабадым. Прай минің внуктар. Олар мағат ынағлар. И олар минің ынағ пірішкі тіпчем чоохтазып сер. Аны идерге, пӱӱн мыны идерге, всё, чей идеелер, всё. Иділ парча. Мин олар килзе, ӱрінчем, прямо свободно, как, име, аалчы хыринзар кӧріп пас чӧрчем, кӧрзең, сен, хаҷан прайзы хада ынағ тоғынып, я. Сен прай ынағ, хайди чуртап парча, идеелер ынағ чуртағлаңар, палаларыңны иди хада, всегда хада ползын. И чуртас парар. Киндірліг аалдағы Тормозаковтарның хонии осхас хоныхтар Хакасияда кӧп. Анаң даа кӱстіг фермерлер илееде. Че піс пу сӧбіредегі кізілерні иң пастап ынағ, чӧптіг тудынчатханы ӱчӱн махтапчабыс. Тӧлдең тӧлге парып одырча, оларның пос чиріне хыныс, хол салбин тоғынар кибір. Пір чӧптіг полғаны иң улуғ кӱс полчаттыр. Чииттерде ол оңдайнаң чуртаза, пу родтың киректері хаҷан даа чахсы парар, хоныхтары пик кӱстіг полар. Тӱрче полза, род арчылығлары полар, кӧбізі ӧскен аалларында туғаннарынаң тоғазарлар. Халғанҷы чылларда чох пол парған аалларзар ідӧк кізілер чыылыс сыхтылар. Шира аймаандағы Половинка аал полған орынзар мыннаң сыххан кізілер пастағызын 5 чыл мының алнында чыылысханнар. Амды тізең ол кибірге кір парған. Кізінің тӧреен чирі иң истіг чир. Хайдағ даа ырах син чуртазаң, нинҷе дее тус ирт парзын, полған на сай син ибіңде, аалыңда пол килерге кӱстенчезің. Совет тузында аал хоныхтарын пиктеп, кічіг аалларны чох ит сыхханнар. Оларның пірезінің орны даа халбаан. Пу кӧргенге тӧӧй орыннарда мының алнында турғаннар туралар. Шира аймағындағы Половинка аалда турған аал хониин чох идібіскенде, чон мынаң кӧс сыххан. Хуруғ тур халған тураларны бульдозернең сайабысханнар. Амды хаҷан даа улуғ сӧбірелер чуртаан туралар орнына мындағ кӧргеннер. Пеер килген кізілер оларны хоостыра постарының тӧреен тураларын таапчалар. Хара суғҷах кизіре турған туралар орнында пестең халған кірпистернің ідӧк тӧреен иблері турған орынны піди таныхтапча мынаң сыххан кізілер. Пу танығлар кӧзітче, хайди сағынчалар постарының чиріне Половинкада тоғынған, ӱгренген, чуртаан кізілер. Пу наада пу аалдаң сыххан, амды чағынғы аалларда чуртапчатхан кізілер чӧптезіп алып, постарының чирінзер кил парғаннар. Уғаа яхсы аал поған. Мында кізі уғаа илееде чуртаан. Мында мал поған, парчама поған. Амды хайди ла ол развалка пол парды. Уғаа ажырыстығ мағаа. Но ам пірлеп турчады. Мында всякий тоғыс поған. И капусту садили, и пір сай мына парчама одыртханнар. Но пір сай поған. Амды хайди пол парды мына. Ульчугачевтер, Балахчиннар, Аргудаевтар, Янгуловтар пу аалда чуртаптырлар. Ол прай хызыл тадарларның родтары. Мында и тайға роды, мин вообще тайға роды. Вот мин аның расшифровказын пір дее пілбиндім, потому что мин, мағаа анда ол кічіг времяда чоохтааннар, а мин аны хайди даа оңарылбаам, видать. А мин пабамның ибі мына мында ла поған. Анаң сразу, ну, тёткамның ибі поған. Но анда чуртағлап, уғаа яхсы. Оларның поған тырбош, мына от сабаға. Парчама поған. Но анаң хайди пол парғанда, олар аны сатлапсханнар. Как будто городха кӧчлеп парғаннар, что ли, аны сатлапсханнар. Орыс паза пасха даа нациялығ кізілер мында ідӧк илееде полғаннар. Хайди тіпче Виктор Фёдорович Четвероусов, Половинка аалда 400-че кізі саналған. Ӱгренҷілернің саны 100-ке читчең полтыр. Пу пастап Шепилинский, соонаң Коммунардағы рудниктің хонығы полған сылтаанда орындағы чонға тоғыс читчең. Мында маллар, сосхалар, хойлар, хустар тутчаң полтырлар. Тамах пу чирлерде уғаа чахсы сыхчаң. Пурунғыда, тізең, пу Хара Ӱӱс, Ах Ӱӱс суғлар аразындағы чирде саңай хакас чоны чуртаптыр. Амды пу Половинка аалда пір ле тура турча, пір ле кізі чуртапча. Мин ниме, ибім мында родовой. А пістің простой род пу Тарчыдағы тағларның хыринда. Когда Шыңғысхан паған, піс, пу род парысхан Сарғаяға. Хайда мында харлар турчады. Анаң пеер киліп, пістің род мына пу Тарчыда, пу Тарчы называется, пу чир. Ӱӱстің, Ӱӱске и тіг Холғун называется, тағ мына. Орыстар киліп, пу чирді олардың полысхан. А піс кічіҷек кізі, иди чатхалабыс. Паза чоғыл, андағ полар. Ол чурт. Тадар кізі, особенно мына пу хызыллар, самый воинственный, как индейлер, индейцы. Тадар хызыллар мында ӧскесінде хааштар пар, анда сағайлар, ол род пасха. А самый пу революция полған, пу, мына пу хызыл кізілер хырғаннар. Самый пу Соловьёв полған банда, ол полған весь хызыл кізі. И амох чатхаған кӧмес. Лукерья Ивановна Имзиякова позының тӧреен чирінзер оолларын пастағызын ағыл килген. Позының тамырлары ам даа мында халғанға тӧӧй. Іди истінче ол мында пеер килгеніне ӧрінче. Мында, мына колодец пістің полған, мына иптерібіс пістің полған. Уғаа чахсы. Тайғаа ырах парбассың, Хузухтиға, мына пар анда, Хузухха илҷеңзің анҷа. Жимолость мында, парчам мында. Чахсы, уғаа чахсы чуртирға мында. Хаҷан мында халған син полғазар? Мин 67 чылда мынаң сыххабын. И паза пеер килбеем. Ам на килдер? На, амды ла килдім. Уже ікі хатап киледім. Мені Ивановна Зина іккеген. Галямнаң килгебіс тумам. Минің кічіг тумам. А Женя тӧреп парған, чоғыл. А пу Галя килгенде килгебіс піс пеер пу чирге. Паза килбеем, вот ам ӱзінҷізін килдібін пеер. Ещё килерге хынмаам. Зина парах та парах, парах та парах. Ну, че, тӱтім парах. Хайди дезең, парарға надо. Хулхун, іди хакастап адалчатыр пу тағ, орыстинаң Бабий Пуп. Хызылларның тілінде ноңныхты Кӧк Кӧгілбей тіп адапчалар. Тиин хадын Хызыл Кӧгілбей. Чир чистегін Тӱлгӱ чистегі тіп адапча орындағы чон. Хызыллар диалектінде кӱн чахайағы ол Худай марчозы. Мындағ сіліг пай пістің хакас тілі. Ой, ипте мына, иди ле мына садыбыс чахсы. Сыхтирға хындым прямо мыны кӧріп. Тӧреен чирім Половинка, кӧк отығ тайға парча. Ада-палазы позыбас, хайди ла сарнабыс паспас. Сарыннар постары сыхчалар. Постары, мына, кем ол кӧртіп, сарынны ырылап, чоохтабыс. Пір, мына, как пір семья. Орыстарға, тадар. Не, да, пір семья. Кем ол хомай сухтан иҷем пирзе мағаа, мин парып, ол хызыҷахха или оолахха пирібізердім. Ну, да. Андағ полған. Піди полған. Позым лучше мин чібеспін, ол пасха палаға пирібізем. Ну. А пістің піс кӧп полған палалар, некоторых вот даже Бардинаны алба, сондай мында кӧп. Бардина, ам, изен ме, чох па? А, піле чохпын, кӧрбеем. Вот. Мында кӧп кізі полған, со, позы нағысхан, а палалары кӧп. Кирзі ӧдіктіг чӧрлер. Амды вот кӧрбин. Ӧдіктіг разбирают палалар. Да. Мында турчатхан чалғыс турада пірдеезі чуртабиныбысса, Половинка аал саңай чох пол парар. Ам улуғлар мында пос иирінзер килген кӧрчезің, син мында кічігде полҷаңсың ма? Чох, полбаам. А, пастағызына? Пір хатап килдім. Мында чуртирҷыхсың ма? Да, чуртаам. Чахсы ба чуртирға мында полған полза. Тура пӱдіріп аларға, я, мал тударға. Да. Инектерді, чочхаларды мында ба, чылғыларды тударға чахсы полған полза. Мына Возрождение, мында Половинка полған полза. Мында аңнап. Мин самый, наверное, первый мына пеер киліп чуртирға. Мин абам мында ӱреп парған, ағырыбысхан. Ол мында, мына пеер киліп, Серёжа ағырча. Мында, ну, ӱреп парған. Ол сильно пеер мына Половинкаға хынған. Мин тәжем тоже говорил, мына ӧлзем, только Половинкаға апарыс. Мында чатчады тәжем. Вот мин тоже мына пеер. Ну, хоть мына палатка турғыс. Сухтан на лето. Но проблема мына, работать мына. Тура пӱдірерге. Тоғыс, тоғыс, тоғыс. Но. Чурта, чурта, аалҷаам. Андағ сӧстер пар пір хакас сарынында. Полған на кізі позының чирін чуртас тооза ундубинча. Анзын прайзы сизінген полар, піс тізең пос чиріне тартылчатхан чайаачы хакас кізілері сылтаанда чир-суубыстың истіг, сіліг орыннарының пірсі Половинка аалны сірерге кӧзіт пирдібіс. Таңда Семён Кадышевтің адынаң культура кінінде 15 часта пір саңай ӱс кӧзідіг азылча. Ус холлығларның тоғыстары хоостар паза сомнар чон хайиина сығарылчалар. Культура кінінің кӧзідіг залында пос холынаң иткен ниме-ноолар полар, андох хакас кӧг тиріглерін кӧріп аларға чарир. Пу кӧзідіг 21 июньға теере тоғынар. Культура кінінің фойезінде хоосчы Марат Бурнаковтың «Хакасияның омалары» тіп кӧзідии ідӧк 21 июньға теере иртер. Фойедох Чиңіс кӱніне чарыдылған сомнар кӧзідии азылар. 50 артинаң сом сығарылар. Пу кӧзідіг 28 майға теере тоғынар. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча, анымҷохтар. Часка талаан сірерге. Таңда пісті ідӧк 9 час иртен кӧріңер.